Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onarar muntu ar kessú update loiyóre aigiyé. Tóile aziya 28 tarík, 12 mas, 2024. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bidiyóre hók bidiyo buli tháariyóre beggúne saiyóre hók adde nahókore forok goródde yíanot. Tóile mor báiyain, añára beca beci kúci óiyi. Añára Rohingya koum endilla kúci óiyi, mani añárattún aññí eçé, aññí zeddúr niki ek báiye loi ek báiye hotábattára hoóidde eçé bútore, Amerikanot buli hoó, oinno oinno ze honó decót añára Rohingya koum ze ziyót asé, yían mazé endilla kúci óiyi, zeén niki Itailé zendilla niki gura fuaindóttun maa bafor muúntu hoos suorolla, iyalla hoos suor loi dile uggúa kúci loiyóre Idor din maa baf nuwás foitto gole goi, fuainde gura gura bek só loiyóre, iga mane dhai bañdi bañdi Idor kúci falon goré diya, endilla kúci Rohingya koum óiye. Tóile kiyólla óiye de? Ekkán hotá naiya, Rohingya koum kúci óiye de uánolla, ziyán niki añára Rohingya koum zendilla maramari haçahaçi Bangladecór muhájer kemot goijjíl, endillattún aziya hátororé hát di di, ziínoré añára 24 gónta, 24 gónta, 12 mac foijjonto añára attack gorát accílam. Folanaye en gorédde, dosanaye en gorédde, nam noloiyó. Endilla goijjílam de. Endilla manúic beggún zehón endilla ek duar bacór nang gorí ezzonor hát ezzon dóriyóre añci añci social mediar mazé abas tulí aiccé, yiánor mazé ei Rohingya koum ziín niki anfora giya ókkol, amam ókkol asé, ar moloi mastor ókkol asé, ziín niki bála manúic asé, iín beggún kúci óiye. Ziín niki Rohingya koumor nozoror mazé boycott gorá forer, iín kúci no. Honnín kúci no? Ziín niki Rohingya koumor bútore anfora jahel asé, anfora jahel hon taráre hoó de, ziín niki Iurup decór mazé añára uggúa Rohingya koumor leader, añára uggúa Rohingya koumor activist nizoré nize dabi goré. Nizoré nize activist dabi goré, ítara kúci no. Tóile ítara beci ferecanit óigiyoi. Kiyá? Taráttu ehón fothú besa homi zaiboi, zodi ettefak óile. Ar tará honó decót no aibó. Tará zodi decót no aiyóre zodi fothú besi besiyóre zodi tarár beçi fuain fali faredde zodi óile, taráttu hámaka yiánor mazé ferecani táibo no né? Tóile yiánor mazé ferecani táki tará endilla thaimor mazé anfora jahel ne, jahel no, onorá yiánottú buzí faribá. Ebar ítara gaar kúde, tóile 28 zon tíyai, hóde 28 zon, 28 fatiye miliyóre tíyaiyóre Mogottún hodún báca Mog, Nepalottú, Sri Lankattú, Indiattú, uikkáttú, uikkáttú aiyóre hodún natala Mog, natala Mogottún hók magedde. Ebar bácattún bácaye hók magedde. Arkanor zobinor hókdar honnúa? Arkanor zobinor hókdar am pabilike, pabilikor bútore, pabilik hísabe ek lomboror mazé, dui lomboror mazé Rohingya koum asé. Háñt lombor foijjonto faáñdor mazé Mog koum hódiba direct só lomboror mazé. Insaniyot hísabe. Tóile ebbar só lomboror ziín niki báca Mog asé, iínottún hók magedde hon tará? Anfora jahel ziín asé, kuthukgua hala kuthukgua gaa dibo, eçé rosi ekkán bañdibo, ítara activist dabi goríyore, endilla báca Mogottú hók mager. Tóile ítara kúci óibo né? Kúci no óibo. Lahorittú zodi fua magile fua faibo né? Lahoriye fua hottú dibo? Lahoriye hono hálot ot fua di no faribo no ni? Morotfua uggwáttu beçi luwa foribó, tóiyore fuain faibo de. Ar noóile maiyafua uggwáttu beça luwa foribó, tóiyore fuain faibo de. Ar noóile fuain no faibo no ni? Zodi lahorittú zodi fua kúzile, fua íba faibo né? No faibo. Toi ebar itará lahorittú fua kúzer goi. Itará etolla añí itaráre uggwá nam diyí de anfora jahel. Ziín niki Europe country r mazé nizoré nize activist dabi gorér, elomdar dabi gorér. Éçe bútore Rohingya koum ziín niki bála activist, bála idea wala, matár medá wala, Allah Rosul siné de endilla Rohingya koumor bútore alem ziín asé, elomdar, añí ítararé activist hoí. Endilla activist ókkole abar añárar Rohingya koumoré activist dahái diyé 25 or mazé. December or 25 tarikor mazé añárar Rohingya koumoré activist noiya gorí dahái diyé. Honnúa? Zibá niki Arkanor zobinot 2016 óite dóri ek kodom fissáiyo no de, ek sátolla muúmikká zat asé. Éçe íbar nam Háfez Ataulla hoiyóre, zibá niki asé, íbaré activist añáráre hókkani robbani alem ókkole añáráre dahái diyé. Añára etókkal, añára monzokká hoilam de, Háfez Ataulla sáb Bomuji. Eén hoiyóre, añára íbaré ador gorí de tolla, íbaré muhábbot lage de tolla, añára nize hoilam de. Tóile añára hoi de yián, añáráttu misá no, añáráre foóila cúrur mazé, e December or 25 tarikor mazé, añáráre activist zibá, leader zibá, asól Rohingya koumor, íba alem ulama ókkole dahái diyé. Tóile endilla alem ulama ókkolore Allaye jonnotor Ferdous mazé zaga gorouk. Hók ar de nahók sine de tolla. Tóile añí ítararé activist hoi de. Ziín niki hókkani robbani alem ókkol tíyaiyóre Rohingya koumoré hók ar de nahók manúicoré forók goríyore daháiye, ítararé añí activist leader añí ítararé hoi de. Toh Allah hefazot gorouk taráre, honókkan mosibot táile mosibotoré 6 mac, 6 bosór, 50 bosór dure loi zagói. Tarár rizikore fárot goríyore, tarár bou fuaindóre endilla kúcir sáte Allaye zindigani gorábo. Te etolla hoidde, mor báiyain, endilla deikkí de tolla, fúinni de tolla, añára Rohingya koum Idor mazé gura fuain zendilla niki Idor kúci falon goré, endilla kúci lage Rohingya koumottú. Tóile Allaye beggúnoré zendilla niki añára Rohingya koumor dilor mazé kúci aiccé, endilla kúci mozin zedún maincé mojlisot giyé, zedún manúic hát tuille, ín beggúnoré Allah kobul goríyore, Arkanor zobinor mazé doñiye fare, laçiye fare, súriye fare, gulaile fare, beggúnoré loizaiyore ekku fúañti Arkanor zobinor mazé loizaibálla beggúnoré toufik douk. Toi yíanolla bóli aziya e Rohingya koumor mostakbel hondilla gorí firi aiccé dé, kessú kessú maincé e Rohingya koumor sogór faní ín boddac gorí nofaríyoré, kessú kessú decór maincé añáráre modot goijjé, yíanolla bóli aziya eddúr óiyor aiccé. Tóile añára báiye báiye honó hálotor mazé ekzonoré ekzone attack gorí nozaiyum. Báiye báiye milon tákiyum. Ek báiyor háiya ek báiye háiyum. Ek báiyor górot ek báiye zaiyóre endilla bondútai goijjum. Acá zabaiye ador muhábbot. Tóile yíanolla bóli añára fottí ekzone añára Rohingya koumor mozolum ókkolor hátere ziín niki hókkani robbani asó, zetarár hotá rosé, ítara ek báiyolla ek báiye miliyóre ham goríbo, ham goríyore añára Rohingya koum ziín niki mozolum aam manúic asé, iínoré hók yíanor maáro nogoríba, hók loi dibolla kucíc goríba. Allaye onoráre zeddúr niki taakot diya foré, eddúr taakot onoráre Allaye dibo. Rohingya koumor duaye. Toi yíanolla bóli mor báiyain, ar Bangladecór muhájer kemor kissú kissú abas fúnile aró bicí kúci lage. Ó Allah, endilla ken ói fare, endilla ken ói aiyé, en hoiyóre. Te etolla hoiddé mor báiyain, añárattu becá bicí kúci lager, e Arkanor zobinor mozulumor sogór faní fusíyore añára beggúne añárar Ruáingga koumor bouta loiyóre añára zai faijjum de yían, añárattu becá bicí Allar uore ekin goríyore añárattu acá asé. Yíanolla bóli onorá añára beggúne miliyóre zodi kucíc gorídde zodi óile, incállahu taala añára beggún Arkanor zobinot zaiyóre añára dada dadir ma bafor kobororé ziyarat gorí faijjum. Tóile ebbáiye ebbáiye loiyóre miliyóre tái faijjum. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe,